Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, perkenalkan nama saya Linda Junita Sari dengan NIM 213131067 dari kelas 7C PIAUD. Di sini saya akan mempraktekkan video untuk memenuhi tugas UAS dari mata kuliah Teknik Pijat dan Spa mengenai bayi yang mengalami batuk, pilek, dan hidung tersumbat. Anak pintar, gak nangis, batuk pilek ya. Mau dipijat dulu? Iya, aku pijat dulu ya, biar sehat. Beda apa? Lepas dulu ya bajunya. Mau dipijat dulu. Pintar, gak nangis, mau dipijit. Iya ini. Sekarang celananya ya. Pintar, nggak nangis. Iya, anak pintar, nggak nangis sekarang. Sekali Ya, satu. Pintar, nggak nangis. Udah selesai. Biar cepat sembuh ya, habis dipijit ya. Habis ini bobo ya. Pintar, nggak nangis. Pakai baju dulu ya.